Ovo je Ivan Šarić. A ovo je Slavko Sobin i mi smo u Plesu sa zvijezdama. Što mislite tko će pobijediti? Nas dvojica. Najbolji će pobijediti. Šarić i ja predano svaki tjedan, ja mislim, radimo da to bude što bolje. Vrijedni smo, odgovorni smo, imamo sjajne partnerice. Ovaj show u biti čak sama pobjeda je bila ući u ovaj show i sam dolazak u ovu 9. emisiju. A ti ćeš baš floskule. Slavko, kada se ne bi bavio glumom, što bi odabrao kao alternativu i zašto ples? Zahvalio sam na pitanju. Ne bi bavio glumom, moramo odabrati ples, već si mi rekao. Pa ne, zapravo stvarno bi odabrao ples, samo što bi onda počeo puno ranije, dok to nikad nije kasno za ples, naravno, i te floskule, ali bi ja to ranije počeo. Jedno je. Ivane, Znači opiši Paula. Paulu. Dobro? Na Paulu smo dobro. cijela. Na cijela i... Na cijela. Nije, to je ružno, nije baš toliko više. Nekad i ranija, ali nije baš sad nacija. Slavko, nabroji standard plesova. Krenuli smo. Engleski valcer, bečki valcer, iako to naš show ne poštuje, ali to su dva različita plesa. I jedan bi se mogao plesati u 11. i drugi u 12. ali nema veze. Tango, znači engleski, bečki tango, quick step, slow fox. Mislim da je dosta poražavajuće da to ne znam. Nabroji latin. Latinska Amerika. Čača. Se vraća. Rumba. Ja sam mislio, gdje je samba? Ja sam mislio da je rumba standardna, by the way, dobro da se izvuka. Nije. Je li rumba standardna ili Latino. Latino. Što smo još rekli? Ili latino, ja bi se... Jive. Pas. Čača, rumba, samba, pasovi. Ko će prvi? Ajde, bim vam Evo bud. Šarić. Ajde. Šariću, Drunken Sailor. Čekaj, nemoj mi reći ništa. Ne funkcionira dobro pod pritiskom, znači u finalu... Samba. Sad ga radi. Samba. Gledajte, to je... Slavko, Federstep. Znam. Slow fox. Znam ja taj. Šariću, Lockstep. Znam ga, to je Čača. Mislim, može biti u... Lockstep. Pa Čača može biti u svemu ostalo. Batukada. Batukada? Znam. Samba. Pam, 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 pam. Šarić. Ne, nego ono što ne znam. 16. Ta pitanja je ova, 16. Ajde, nisi znao da je Drunken Sailor Jive, molim se. 16. Pas doble. To me nisi naučio. Valcer, pas doble. A je to nešto... Fleker. Fleker, znam, evo stav mi je mozak. Fleker, apsolutno znam. Znam. Ne, znam. Fleker, Valcer, bečki. Šarić, Link. Pa Link je svugdje, moraš linkat noge, moraš spojit noge, moraš tu i tamo čača na Pokaži nam prstićima kako izgleda. Da. Tango! Bravo. To nisam plesao. Šariću, Botafogo. To je ona bakterija. Botafogo, što misliš? Botafoga je jedno izvrsno vino. Sambi. Slavko, Šase Cape. A 100% pasu doble ako je okej. Šariću, Cuban Break. Cuban Break. Čača. Bravo. Kad tapaš. Zovete rolica. Rolica, idemo rolica. Čekaj, 7, 8, je. 4, rolica. Pa nema ništa Što misli Nikolas kada kaže ja tata, tata, Jive. I to se broji. Ako ste pogledali do ovdje, hvala vam što ste gledali naš intervju. Ja sam bio Slavko Sobin. Ja sam bio Ivan Šarić. I vidimo se u finalu. A ovo su... Ples sa zvijezdama. Izradi. 4 izradi.